Ami ama songottedi ekko bab bei arelong, Angel Chakma, te Tripurattun. Iye, te mane 15-16 din olo hospitalot elode, ekko hintu te mara pocche. Te ama songottedi niyarat ju ju bekkunore. Iye, te ama songottedi do ekkunu Angel Chakma, jibe nahi Tripurattun. Te ekku ama songotte niyara, te mara pocche, ecche benne 6ta singurine bile, sidu Uttarakhandot mara pocche. Te case-an ole enokke de, mane te aro ta beibo, Angel aro Michael-e, tara mane hi hom Tripurattun Uttarakhand-ot lega sigon oide ai. Michael Chakma ta beibo nangan, te aro te ole male Uttaranchal University-t lega sige. Te jibe nahi mara purilo Angel Chakma, te ole male hi hom Jigyasa University-te lega sigede ai. Te hi oye, 19 tarik ei majcho December-ot tara bajar guribatte dibeye jeyon sidu, sidu local market-ot. Te sidu doganot jenei mane onno no sinne manuj bile hoyekjon elak, tarare bile tossa habadon, mane ekka racist discrimination gottonde ai. North East oyon dene goron o goron. Ei onno onno judo judo nangodi sigun guri dakkone obode ai, racist gocchonde obode ai. Te se guri arai bile Michael Chakma loi jokke nahi Angel Chakma, Angel jibe nahi mocche, tara dijone ekkana hoyonne ai, amoneyo hojebo do je, senekke no hoyo, enekke no hoyo bile tara hoyon. Te sen hone bile se manuchune bile Michael Chakma, mane Angel Chakma bebore bile akke siroyot bile mugureyon. Te siroyot mugure mangarai, te jokke nahi bile Angel Chakma ekka bile bajebar jar. Te mane ekka mana gora jar hente bile tare bile suri macchon, ta mane pettot. Ei je suri marine se onit ekkere se 9 tarigot, December majot loge loge tare ekke Graphic Era Hospital-ot tare admit gocchonnoi. Sittun dhuri mule te mane battle gorette ai, mane jinganiganotte. Te songottedi FIR o fill up gocchon NGO gune. Te singuri singuri guri guri ette ette finally ecche mane 26 December, ecche benne sor sor ijebedi te mara purillo de ai, ama songottedi ekku niyara. Aja gorong ta atma bo te santi guri tokkoi. Te mui tatte ektal aro pratna guri dim, iyegunore sidugo police-une mane act gottak, se jigun nahi tarare se crime-an gocchon, tare more pellon homme ekkunu ekku do niyara te ama loge. Te aro further mui je NGO gun active agon tarare request gurim ekka actively se ei situation-an aro iyegan je egan oye, henekka tara track guri guri thedak ai, mane hi gorer FIR obe are, aro hi obe are. Ju ju bekkunore.